Pilkada serentak tahun 2020 di Kalimantan Selatan ternyata ada penyelesaiannya hingga ke Mahkamah Konstitusi. Nang kaya pasangan calon gubernur Kalimantan Selatan wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, Denny Indrayana, Dipriadi telah secara resmi mengajukan permohonan gugatan perselisihan hasil pemilihan ke Mahkamah Konstitusi Selasa 22 Desember 2020. Untuk kabar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Pilkada serentak tahun 2020 di Kalimantan Selatan ternyata ada penyelesaiannya hingga ke Mahkamah Konstitusi. Nang kaya pasangan calon gubernur Kalimantan Selatan dan wakil gubernur Kalimantan Selatan Denny Indrayana, Dipriadi atau H2D telah secara resmi mengajukan permohonan gugatan perselisihan hasil pemilihan ke Mahkamah Konstitusi Selasa 22 Desember 2020. Menanggapi adanya gugatan paslon nomor urut 2 ini, Ketua KPU Kalimantan Selatan Sarmuji wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan seminar nang diselenggarakan Bawaslu Kalsel di Hotel Golden Tulip, Jalan A. Yani Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 23 Desember 2020 menyatakan, KPU Kalimantan Selatan akan menyiapkan segala sesuatu nang berkaitan dengan gugatan tersebut dalam menghadapi sengketa PHP Pilgub Kalsel di Mahkamah Konstitusi. Bahkan Divisi Hukum telah beberapa kali melakukan bimtek mengenai penanganan masalah PHP berkenaan dengan angka atau hasil perolehan suara nang telah ditetapkan KPU Kalsel nang dianggap kada masuk akal, ujar Sarmuji, nantinya akan dijawab oleh KPU wan akan dibeberkan tentang proses perhitungan surat suara di lapangan dengan menampilkan alat buktinya. Sarmuji menegaskan akan membuktikan segala tuduhan nang kada benar tersebut dalam persidangan di MK nanti. Sarmuji jua merasa kada rela bila ada tuduhan telah memanipulatif wan curang karena sudah bekerja sesuai dengan aturan. Kami nggak rela dituduh manipulatif dan curang. Saya nggak rela. Ya, karena semuanya kita on the track. Kita bekerja sesuai dengan aturan. Ya, kalau persoalannya ada yang nol, ya tentu itulah hasil dari pilihan masyarakat. Jadi kami akan jawab dan akan kami buktikan bahwa itu tidak ada kecurangan dan manipulatif. Berarti anu, bukti dari KPU cukup lah? Insya Allah cukup.